C'est vrai que Paris et New York sont deux villes qui alimentent les fantasmes à travers le monde, deux villes qui ont une vie culturelle très forte, très présente, une tradition culturelle assez intense. Notre envie est réellement de faire un hommage aux New Yorkers. Pour tous les illustrateurs, le New Yorker est une référence suprême en matière d'illustration. L'illustration, c'est pour nous un média très intéressant parce qu'il permet d'exprimer la subjectivité, le fantasme, une sorte d'imagerie un peu onirique de la réalité. C'est vrai que le New Yorker, depuis toujours, a su refléter son époque à travers la subjectivité des illustrateurs qui ont été convoqués sur les couvertures. Et c'est vraiment ça qu'on voulait remettre au goût du jour, c'est la place de l'illustration comme une très belle façon d'exprimer une époque. Cet exercice de style était aussi un prétexte pour parler de la ville de Paris. Notre envie, c'était de dresser un portrait multiple de la ville à travers les visions subjectives des illustrateurs. Cela dressait un portrait contrasté, assez éclectique de la ville. Étrangement, j'ai l'impression qu'une des thématiques qui ressort le plus, c'est l'ébullition urbaine, en fait, la foule, l'émulation citadine. Il y a beaucoup plus d'images colorées et vivantes que d'images plus tristes ou nostalgiques. Les touristes sont assez représentés aussi. Il y a beaucoup de fenêtres, en fait, de rapports entre l'intérieur et l'intime, le privé et le public, l'intime et l'extérieur. On a des artistes renommés comme par exemple Charles Berberian, Catherine Meurice, Rocco, Placide et Thomas Bass, des illustrateurs qui sont bien installés dans le monde de l'illustration. Et après des talents émergents. Ça nous plaisait de mettre en avant la jeune génération. Chaque artiste pouvait vraiment exprimer sa vision de Paris. On a pas mal de visions mélancoliques, très belles, très délicates, très sensibles. Il y a beaucoup d'humour, mais il y a aussi beaucoup de poésie, de délicatesse, de sensibilité, aussi de regard caustique, ironique, assez mordant, parfois presque pas dépressif, mais qui reflète la réalité difficile de la ville.